Олохпут күн сирин кэрэтэ. Үтүө күнүнэн биир дойдулаахтарым, Бөтүҥ нэһилиэгин олохтоохторо. Эһигини барыгытын бүгүн аан дойдутааҕы дьиэ кэргэн күнүнэн итиитик истинник олохтоох дьаһалта, депутаттар, эдэр ыччаттар ааттарыттан эҕэрдэлиибин. Нэһилиэгэр 414 семья баар, онтон хэттуун үһэ элбэх оҕолоох ыал, онтон тоҕуһун алтата эдэр ыал. Түгэнинэн туһанан тус бэйэм ааппыттан баҕарыам этэ хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ туох баар бары үчүгэйи, чөл олоҕу, элбэх оҕону уонна кытаанах доруобуйаны. Ыам ыйын 15 күнэ бүтүн аан дойду үрдүнэн дьиэ кэргэн күнүнэн биллэриллибитэ быйыл номнуо 27 сылын туолла. Дьиэ кэргэн диэн өйдөбүлү хас биирдии киһи тапталы, дьоллоох оҕо сааһы, бигэ олоҕу кытта ситимниирэ саарбаҕа суох. Оҕо төрөппүтүн суоллаан киһи буолар. Ол иһин туохха барытыгар, үлэҕэ, үөрэххэ, дьону кытта сыһыаҥҥа оҕолорбутугар холобур буолабыт. Бөтүҥ нэһилиэгэр олорор Слепцовтар дьиэ кэргэттэрин холобурдарыгар ону барытын көрүөххэ сөп. Клиентчэ биир сыллаахха билсиһим. Манна эдэр эдэр учуутал кыыс кэлбит. 19 сааста. Оччолорго маннык муода этэ. Уолаттар маннык туох бэргэһэ кэтэллэр. Бэргэһэ эрийэн-эрийэн баран маннык ыйаары кэтэллэр. Аны сөбүлээбэт этим оннук кэтэллэр. Тыс да уол барда оннук кэтэрдэр. Студенныы сылдьан билбэтим да атын маннык кэтэр бэргэһэлээх уолу көрөн мин таптыаҕым диир этим. Бэйэм эмиэ диир этим, ха? Онно ыллаана уус киһиэхэ кэргэн тахсыаҕым диир этим. Аймахтарбар олорбутум Неустроевтарга. Видеокассета ыла кэлбитэ. Арай биир уол көрбүтүм бэргэһэтэ атын. Ону өлүлдьүт таҥаһы ыраас. Ой, бу мин киһим диэн көрбүтүм ыраас. Онно бүттэ. Кэтэспэтэх бутум дэриэбинэ уола балык аҕалаар Наһаа үчүгэй дьыбыттаах олоро. Этин да оһох, тугун да оһох, барытын аһыын аһынан аһыы олорор киһиэхэ балык аҕалаар, эт аҕалаар диэн былаай дыбыта. Онтон телевизордаах этим, онон телевизорбут үллээккэ турбута, антенна оҥорон аҕалаар диэн. Соннук чугас. Онтон онно чугас, чугас буолбут бэйэбит. Докумуонунан ыал буолбут күммүт күммүтүгэр наар диэн семья диэн ааттыыбыт бэйэбит. Оҕолор эмиэ ол күнү кэтэһэллэр аҕай. Айылҕа атахха буолуо дии ол күҥҥэ. Эмиэ оҕолор улаатан бэйэлэрэ ыал да буоллахтарына ол күҥҥэ бары түмсүөхтээхпит диэн дии былааннаахпыт. Ханна да ыраах сылдьар буола эбээт кэлиэхтээхтэр диэн үчүгэйдик Тоже оҕолор хайыыллар холобура Георгий ол мин оҕолору бардахпына ол 9 августа кэлэбин диир ончатын күннэргэ кэлбэтии Оскуолам бүтэрэ кочегардаабытым. Кочегардыы диэн түөрт сыл, түөрт сыл үөрэммитим дии. Очно. Кэлэн учууталлаабытым. Онтон ИП буолбутум. Бу ИП 2009 сыллаахха буолбутум. Туох диэн хайаабытым. Детсадка игровой площадка оҥорбутум ээ. Аны харчыта блин счет нөҥүө барар буолла. Аны онно счет ол счет просто туох буоллахына баар ипи буоллахына эрэ счеттаах буолар. Дьону көрдөһөн, дьону хада эрэ куһаҕан баайы маннык диэнтэн бэйэм ипи буолуохпун, счеттаныахпын ипи буолуохпун наада эбит диэн. Онтон ипи буолбут. Иппэ диэн холобура бэйэ дьыалатын дьарык хаалыгар бастаан бастаан хаалыгар ыарахан оҕус буолар. Кэргэним бүддьүөт үлэһитэ буолан онон үчүгэй стабильный хамнастаах буолуохпут диэн биэрдинэ. Бастаан үксүн расход буолар. Расходка сылдьаан. Хата үлэлииргиттэн баар 10 сыл баар сүүрбэ сыл диэххин сөп буолар. Онтон дьэ туоххун ыһыктыбаккаан Үчүгэйдик санаан түһэрбэккэ аттан бүгүллээн истэххинэ дьэ плюска таххан мин харчы кэлин это кэлэр ылсан билиһиэннук почти чугаһаатыбыт диэххэ ханныкка урут кыралаан уһанар этим талаҕынаан иин кэпсэтиннэрэ иин биир кэм өрөөдьүүтүм маннык улахан улахан мастерскойга туох санааттан кэллин диир буоллаххытына туох урут арааһынай кыракый баанньыкка дуоһана сылдьыбытым үс тэккилээх баанньыкка даҕаны үс инструменнаах да оҥостор этим оннук. Аргайдык улаатан-улаатан, онтон дьиэбитин, эргэ дьиэбитин аҥаарын туох оҥорбут, мастерской оҥостубуппут, онтон гаражка көспүппүт эмиэ. Оннук улаатан-улаатан то билим манна кэлэн олоробут. Билим мастерскойбут өттө 20 даҕаны бэс. Былааммыт өссө да улахана өссө оҥостуохтаахпыт мастерскойбутун. Мебель арааһын барытын оҥоробут гынан баран дьон дьон үксүн остуол олоппос сакаас эбит. Билин оннук Үксүн оннук көрүллүү дьыбыт. А так бэйэбит баҕабыт это буфеттарынан, шкафтарынан иэн дьарыктаныахпытын баҕарабыт ээ. Заказ бар элбэх хаһан баҕарар элбэх буолар, элбэх буолар. 19 сыллаахха Грана буппут. Үс сыл тухары көмүскээбиппит. Бастакы көмүскээһиммитигэр үһүс миэстэ буолбуппут. Иккиспитигэр иккис буолбуппут. Уонна үһүс үһүс төгүлүн тохтуриэммит ылбыппыт се гран. Онно ол грамотынан оборудование булпут эбии. Онтоппут кэлэн уһана сылдьабыт үчүгэй баайы. Основной уһанааччыбыт папа Ладя. Идеятын аан бастаан миэхэ бигэргэтэ. Мин үчүгэй диэтэхпинэ, ол аата үчүгэй. табыллар курдук. В основном мин это краска было. Мебель. Онна клиеннар кытта Олорбутун ханна да бардахпын барыта илдьэ сылдьабыт. Төрөөбүт күммүтүгэр өттө манна билсибиттэри, элбэх саҥа дьылга хайыһардары, хаҥкылары, Дед Мороз онно гаджет диэн бэлэхтээбэт этэ. Туох ол Доктор оннук спортивнай оҕус көрүннэри бэлэхтиир этэ. Билсибэтинэн сылдьантан туурдааччы. Уонна то перевал хайаан перевал хотя туристическая база барбыт Билсибэтинэн сылдьан хаҕалаабытчыта. Аа, то перевал диэн хайалаахпыт сирдээхпит дьон анньынар пляжтаах. Биир ыал үллэтэ дьиппит. Просто оһоҕостук хааллаабыппыт. Оҕо хомуйан ырааһын тутар этибит. Су бассейммытын хас сыл үс түөрт сыл буолла туппуппут. Дьиҥинэн дьиэбит таһыгар оҥорообуппут ээ. Өрүспүт иин ыраах буолла. Манна турбут ордук эбит диэн анаабытым. Эмиэ бэйэбит туппуппут семьябытынан оҕолорбун кытта. Үчүгэй. Оһохтоох, бутун сылытар оһохтоох иин. Оҕолор бэйэлэрэ оттоллор уонна киэһэтин уута халыйбытын гэнэ дьэ үс чыччаа быһа этилибит. Былырыын баанньык оҥостубуппут ыраат өтөрүс. Сайыҥҥы баанньыктаах инньэ. Баанньыктан ба бассейҥҥа киирэн ыстанан Кыһын табытаа дьабыт. Тааласка күлүйэн түөт ыттах. Кикки буоламмыт түөт түөт этинэ дьабыт. Хоп, бастаабата! Алгахха кэлэн баран иһэбин. Бу көстөр. Төптөрү баран иһэбит диэбитигэр. Хоп, хоп, бастаабата! Маамалара булумньу истээхтэн хаанар булан аҕалбыт. Муус оҥоһукка муус оҥоһукка үлэлиир ыппар этэ. Биир ыйдаах таҕыста. Контрайдаах. Бүтэр минус 4 градуска. Аны аһанаммын маны тутум хонньуо. Онно уһаммытын Онтон ыытаа испитим. Ким би кэлбитин. Үллүү дьэ кудуһанамаппын бэйэм сөбүлүүр дьыалам була. Дьарыктана сылдьар кудуһанан бэйэм. Хас күн аайы эбиллэн иһэбин. Уопсай качество үлэлиибит ээ. Хаччыны наһаа кэрдиспэппит. Качествоны кэрдэһэбит. Ол иһин ороор быдаан буолааччы. Маннык курдук айанныыр холоро интэриэһинэй баайта айанныыр эбиккин. Маннык олох биир кэм маннык буолбакка баран иһэҥҥин маннык качествон тупсар бэлэмэтин аллараа түһэн биэрэн бытаараҕын. Онтон дьэ маннык бараҕын хотя эрэ ол качество эмиэ эмиэ үөрэниэххин наада буолла. Былаан өссө да киэҥ, идея ынырык элбэх. Үксүн мин идеяларым семья диэн. Этэҥҥэ оҕолорбут улаатыахтара диэн. Сиэттэр этэҥҥэ кэлиэхтэрэ. Оннукка үксүн идеям оннук семьяны чугаһатар. Олор көмөлөрө Нур элбэх буолар. Оттон биһи оҕолорго оттон бэйэлэрин кыайар туохтарын хайыһа буолахпыт дии. Наһаа маннык баҕарбат, кыайбат туохтарын күүспүтүнэн хайалаппыт. Георгий блин үөрэнээччи. Быйыл оскуоланы бүтэрэр. Авиационнай үөрэҕэр киириэн баҕарар. Летчик буолуон баҕарар. Самолёкка үөһээ дьиэм баар. Хонугу таһаамай көмөлөһөөччү була. Ыал улахан оҕото буолан кып-кыра эрдэҕинэ улахан уол курдук этэ санаабытыгар. Быйыл этэҥҥэ үөрэнэ бардаҕына отубут буолуо. Мин ийэлээх аҕабар туох мебель оҥоролор мас куурдан, бэлэмнээн заготовкалары оҥостон биэрээччим. Биирдэ эмит короче күүскэ үлэһэн иһэр көмөлөһөөччүм. Сайын иһин туох иһин оҥорбут Аммаҕа ураһа оҥорбуттарына баран үлэлээбитим. Уонна сылы быһа остуол оҥоро диэн көмөлөһөм набордарын оҥорор. Бу улаан биһиги күһүҥҥү нааттыбыт. Барытын быанан хайаан биирдэ клейи самореха да хоһор диэбиккин. Онно бу ампер үчүгдүк бардын гына пластмасса өтө буолбут. Үчүгдүк халтарыйдын гына. Аны туран баран, таргын баайан баран, бу быаны таргын баайан баран Ийэм аҕата Хаан баар буолла, хаан диэн Аҕам да түүттэн устур бааллар эбит. Хайдах да гын иһин бир иһин бир уһанабыт иһин бир баар. Ол иһин бу кыра уолбар баар олох. Бэйэтэ санаан олох тугу тугу эрэ манан быс, онон быс диир, бутуру быстарар, тугу эрэ оҥотторор эрэ. Тугу оҥороон диибин, тугу эрэ манан мээрэйдэн аҕалар, манан манан паа манан быһан биэр эрэ диирин быһан биэрэн хайыы. Тугу эрэ оҥорон таһаарар. Главное это бэйэтэ ис баҕатыттан, ис сүрэҕиттэн оҥорор. Баҕата баар буолар. Туйахпын хатарааччым сылдьар. Мин дьыалам, дьыалабын дальше бу кыра уолум халкыахтаах диэн былааннаахпын бэйэм. Так халгы хаалаалара эмиэ куһаҕан буолла дии. Точно халкы киһилээх буоллахха санааҕа да үчүгэй. Уолун халкыыр, оттон уолун сиэнин халкыыр оннук бара оннук бара туруохтаах. Хайдан иһиэхтээх онно. Оттон мин элбэхтэ көмөлөһөөччүм. Хаам элбэхтэ кэлэйдиирбэр уонна ыраастыырыгар кэлиир. Мин улааттахпына уус буолуо Бу бу турар мастерскойбутун бастаан чисто мастерской диэн оҥостубатахпыт бастаан. Бу бу гараж это было. Бу манан эмиэ гаражта. Шуларга тугунан дьарыктанар дьарыктанар этим пиломатериалына. Таахтар баар этэ улахан улахан массыыналаах ини этибит. Гараж оҥостубуппут. Онно маннык оборудование буолуо этэ буоллар Биир биир кыра циркуляркалаах этим. Кыра Оннук төһө дьомун уһанар этим. Хакас кыралаан хакаасылар этим. Бу оборудованиелары интернеккэ көрбүтүм. Манныгы ылар эппит диэн. Суруна хуруна. Үстаа курдук хуруна хуруна. Хантан хачча кэлэрин ылары билин эһин бир халлар эбэм диэн. Тэккидир этим. Сөрүнэр этим. Бу бар бир сөбүлүүр диэххэ. Бириэмэни сүүйэр. Ушкулка. Урут илиинэн шкуркалыыр дии була. Бириэмэ бэйэтэ бара. Мин мама биирдэ гомиһэ. Ити биирдэ гондай. Иккитэ үстэ үстэ гомиһэ. Кыһын тобу оһоҕо оттоҥҥоро Уокка инкэ уокка инкэ өппүтүн баҕара баҕарабын дигинэ. Отоплениетигэр. Били ыксаллан оҥолуу буолан туох тымныы олсу. То есть ремоннуохтаахпыт. Бүттүү гынаххар. Баспытын манна курдабыт. Сушилка бу. Урут оһох диэн курдабыт. Биир ыл буолла буппут. Бу уокка холбоон турар. Бу 65 градуһuna градуска турар буолла. 65 градус. Бу баар көр. Бас бута бу бу. Бу. Конденсата маны сыста хаалар бу уута. Баар буолан тахар була. Уна сибилиси куду буона сыстах. Бу маны таммалы бу. Бу. Бу холор привозной мас бир неделя курur. Хаан манык паара уута бүтүө диэри курдабыт. Урут оһох диэ биир ый уһайын курдааммы. Аны хороор хороор курбаа диэн аҕа эрэннээн диэн курабыт. Алта бырыһыаҥҥа эрэ курдабыт. Олора бу курбут мастарын 15 иин бырыһыан буолар. Киһи бу иһигэ төрөөн баран ими мээнэ кэлбэт туора туохха да аналан кэлэр диэн саныыбын. Ол ол тугун таайыахтаах диэн. Онтутун таба таайдаҕына дьол булата. Бэйэ тохотун булум. Эбэһээт син бир мээнэ киһи кэлбэт хас биирдии киһи. Бириэмэтин мээнэ барааман хас биирдии күҥҥүтүн чааскытын диэхтик күҥҥүтүн. Туһаат туһалаахтык атааран Бүгүн туох диэн бүгүҥҥү күн хасыҥҥы күҥҥэ көмөлөһүөхтээх диэн принциптаахпын. Оннук токуйдуохтун наада эмиэ. Олох диэн оннук эбэһээт байыахтааххын диэн буолах буолла. Диэн дьоллоохтук олорон, семья тэринэн. Ыаллаах хоруктаах буолуохха наада онно. Семьяны өрө тутуохха наада бастакы уочарат. Оҕолоргутун үчүгэйдик иитэ. Доруобай буолуун это главное. Бэйэт баҕарар дьыалаҕытынан, бэйэт сөбүлүүр дьарыккытынан Сөбүлүүр сылгытын оруккутун буллаххытына наһаа үчүгэй буолуо. Оҕолорбут бары бииргэ.